Un 1989 kjeem wie mol hia aun, em Januar. Un soo aus ekj aul säd, väle von junt woaren doa weinich von denkjen. Ooda nuscht, nä? Oba ekj well een poa Dinja jlikj to sajen von, wua wie mol häatrakjen deeden. Aunjefongen haud wie jlikj met dise Oabeit, daut wia jlikj von de Mennoniten Brüdergemeinde mol hia aunjefongen. Daut hia en dise Kolonie hia onse Kjoakj jeef. Aus de Tusche Kjoakj hia dan. Un ekj wia opp en Yermo, doa sie ekj jebuaren. Ekj weet nich, jie weeten, wua daut es, oba daut es doa dicht bie aun de Jrenz von Chihuahua. Bie Sieden von Jiménez, jo. Anyway, doa sie ekj oppjewossen. Wie staumen von hia. Ekj sie nich hia jebuaren, oba miene Onkels un Tauntes un Cousins, dee wonden aula hia. Soo, dan kjeem wie hia mol spazieren. Un daut wia aula Pieed woat hia un aules, daut woat hia jefoaren. Miene Onkel un Taunte Wallen, dee wonden en Hamburg. Un doa fua wie jeweenlich ieescht aun. Oba met daut Oppwaussen un waut ekj dan jewast sie, veleicht 12 Joa, soo waut, dan wort eena opp eemol sennen, wiels see doa han kjeemen, nu hauden de Lied uk een Truck un dan wort uk bät hia un doa, nich daut wie doa sea waut met to doonen hauden, oba dee fuaren noch mol no de Kjoakj, no Bibelstund un soo waut es daut. Soo daut wia de Aunfank, denkj ekj, von de Mennonitengemeinde, waut dee Aunfank jemoakt haft. Noch een Dinkj, waut mie von ver wie hia trocken denkjt, dan wia wie aul junge Lied, ekj un miene Fru Betty. Wie wieren veleicht bie 4 Joa befriet, dan kjeemen wie hia mol spazieren, wieren met miene Elren toop. Un dan wia wie doa krakjt bie Wallen, een Sindach Nomeddach. Un ekj weet nich, veleicht doa wia Jugend toop, daut see doa toop komen deeden, daut see doa toop komen toom een Leet äwen. Oba dee, ekj denkj bloos, dee sungen daut Leet doa, Alles will ich weihen. Un daut wia, dee Sproak wort noch mea jebrukt to dee Tiet. Oba I surrender all, daut es daut Leet em Enjelsch. Mie wia daut wieetvoll, daut Leet, nich soo bekaunt dan, oba soo aus dee daut sungen, vollen Hauls. Alles will ich weihen. Un sechalich, doa sent emma wada Menschen jewast, dee dit jedonen haben, nich soo? Sonst wudden wie vondoag nich doa sennen, wua wie sent. Doa sent emma wada Menschen jewast, waut doa aules jeweiht haben, dän Harn, sikj hanjejäft haben un sent aun de Oabeit jegonen un sien Rikj direkt met de Menschen to schaufen. Soo, daut sent een poa Dinja, waut wie denkjen von, wua wie hia wonen. Von dit, waut dise Kjoakj vondoag es. Aun 1988. Okay. Jo, 1988, dan kjeem de Missionsbehörde von de Evangelische Mennoniten Conference, mol no ons en Chihuahua, wua wie wonden, en Jagüeyes. Un fruach ons aun, aus wie nich wudden wellich sennen, hia mol komen halpen, enne School unjarechten. Wie hauden een bät met de Oabeit doa aul jeschauft, Betty mea aus ekj. Un wie hauden ons uk doavon unjahoolen un hauden emma daut em Hoat, wie wullen noch mol wua mea doonen, daut doa sennen, wua eene Jeläajenheit wia. Oba wie wieren reed doafäa, op doafäa, emma han. Soo, nu kjeem dise Jeläajenheit opp, wort ons doa jefroacht. Somebody waut dän Tafel aun dän Nomen jejäft, dän kort jefroacht, jo, wie säden too. Un daut wia oba aun 88. Wie deeden akren to dee Tiet. Soo, nu wia daut een bät aunpassent. Aul wiels see fruagen ons em Somma, wie hauden oba aul reed jemoakt toom akren, un dan säd wie too, okay, wie kjennen veleicht aun 89 em Januar, oba dan wudd wie aules oppjerieemt haben. Soo, daut wort aunjenomen, daut waut wie deeden. Un dan kjeemen wie hia aun Januar aun 89 mol häa. Fungen aun doa en Scheenfeld, en de School. Dan daut Joa Schooljoa foadich to moaken. Un dan deed wie noch een vollet Schooljoa, kjeem de Tiet, daut de Prädjalied wullen trigj foaren, waut hia dan wieren. Dee wullen hia bloos een Termien sennen, een 3 Joa Schicht. Soo dan fruagen see ons aun, aus wie wudden wellen de Oabeit äwanämen en de Kjoakj. Un daut wia een bät groote Stoop to nämen. Un oba wie hauden aun dän Harn jesajcht, wie wullen am deenen un wie neemen daut aun. Oba opp doaropp, daut wie wudden ieescht kjennen een Joa dan met somebody toop veleicht metschaufen en de Kjoakj, doavon lieren. Ooda wie wudden een Joa en de Bibelschool, wua ons een bät wieda tobereiden fa de Oabeit. Soo, aunjenomen wort dan, daut wie wudden een Joa en de Bibelschool sennen. Un wiels wie nich Enjlisch kunnen, halpt daut nuscht no Kanada foaren en de Bibelschool. Kunn uk nich Enjlisch un haud aul 24 Joa jewont, soo daut wudd nich väl jeholpen haben. Oba met Spaunisch wia ekj aul bekaunt. Soo dan fua wie no Rio Grande Bible Institute en Edinburg, Texas. Eent sajcht Edinburg, aundre Edinburg. Oba doa wia de Bibelschool Spaunisch. Un doa wia wie dan een Joa en de School, ver wie hia kjeemen de Oabeit en de Kjoakj äwanämen. Wie kjrieejen nich sea väl Unjastettunk, daut to doonen von wua wie häakjeemen. Dee noch mol nich Unjastettunk kjrieen von irjentwäa en de Famielje ooda de Kjoakj, daut passieet bloos emma wada. Doa motten wie bloos met läwen, wan wie wellen dän Harn foljen, jehuarsom sennen. Doa woat eena ooda de aundre nich tofräd ooda nich froo met sennen. En ons Faul wia daut, well, mien Voda wia sea, sea trurich doaräwa, daut ekj daut wudd wellen doonen. Hee haud siene Uasoaken doafäa, woa ekj hia nich aule vetalen, oba anyway, dän scheen daut sea schwierich. Un ekj kaun noch nich werkjen, ooda veleicht, ekj hab noch kjeenmol mienen Voda met Tronen en de Uagen jeseenen. Oba dan deed ekj, wiels hee mie daut säd, daut hee daut nich unjastetten kunn. Jo, daut wia schwierich, jo, waut emma, jo, woo schwoa hee daut doamet haud, daut waut ekj wull. Waut doo wie, wan wie sent daut beläwen? Well, ekj näm daut nich jlikjjeltich, oba ekj wist, ekj must daut bloos soo väl iernsta nämen. Un de Woarnungen aunnämen, waut mie jejäft worden. Un daut rajchte to doonen. Soo nich daut bloos jlikjjeltich. Soo daut ekj daut dan jehaundelt hab. Un de Jemeent, wua wie dan to hieren deeden, dee daut uk nich aunerkjanen, rooden ons uk auf. Soo daut eensje Unjastettunk waut wie hauden, daut wia dan von dise, de Conference, waut dise Oabeit hia äwanomen haud, lota. Daut hab ekj ieescht fa erwähnt, oba no atelje Joa, wie fungen aul unja de EMMC Conference aun. Ieescht säd ekj, daut haud de Mennonitenjemeent aunjefongen, jo. Oba dee hauden daut irjentwoo mol äwajejäft fa onse Tiet. Un wiels wie aunfungen, dan wia daut aul de EMMC. Eemol daut wie doa opp Caguayes wieren, aul reed moaken deeden toom doa no de Bibelschool foaren. Dan räd wie doa noch eemol een, trof ekj doa een Prädja, ekj wia bie een Jeschaft, dee deed foadich doa Oil Change un soo waut daut. Un wie reisden mea un erwähnt daut Wuat soo. Jo, hee hieet dee, jo, reed toom no de Bibelschool foaren. Un sien Toon wia daut to venämen, daut wia veleicht nich waut hee uk nich wudd wellen unjastetten, oba na jo, ekj deed daut, waut wie jeplont hauden. Un dan fruach hee mie ne Froag: "Waut west du dan lieren?" Un ekj jleew, hee wull daut, soone Enstalunk wia, wua ne Bibelschool, dee wudd aul aule Sorten huage Wieed haben un soo wieda, waut dee Theologie un Eschatologie un whatever, Hermeneutik un waut aules en de Bibelschool to lieren jeit, nich? Un ekj haud mie dise Auntwuat kjeenmol, nich mol bedocht, waut ekj doa dan säd, daut ekj dee sajen wull. Oba krakjt doa, wiels hee mie daut to fruach, säd ekj, daut es de rajchte Auntwuat, ekj wensch, ekj kunn jehuarsom lieren. Un daut wia eent von de Unjahoolunk doa dan, jo. Ekj weet nich, aus hee docht, daut, oh, dan saul hee veleicht uk foaren, ooda waut emma, oba daut, waut ekj säd, un von doa wieda es mie daut emma sea wichtich jewast. Ekj jleew, dee Auntwuat, doa, dee kjeem vom Jeist Gottes, daut wia goot, daut ekj aul säd. Ekj haud mie goot verhäa utjedocht, daut, wan mie woat jefroacht woaren, dit waut ekj saj, daut woat doa bloos jefroacht, un dit wia de Auntwuat, daut dit mie rutkjeem. Soo, wie fuaren no de Bibelschool. Un dan doa een Joa, vollet Joa, un dan proowst du väl nenn to kjrieen un to lieren. Un waut een bät en de Bibel derchjestudieet. Soo, dan kjeemen wie aun 91 em Juni. Fungen wie hia mol aun, worden wie bestäticht doa en Scheenfeld un de Kjoakj un neemen dan de Prädjaoabeit aun. Daut feelt sikj een bät, daut es dit. Woo woa ekj prädjen, wan ekj nich een Prädja sie? Woo woa ekj evangelisieren, wan ekj kjeen Evangelist sie? Jo, ekj haud eene Evangelisierungsklass jenomen, wua ekj 120 Bibelvarzen must utwendich to lieren. Un ekj weet nich, aus ekj noch een weet, jo, een poa weet ekj noch von dee. Oba daut es et dan wia. De Kjoakj, wäa doa von dee, veleicht hab jie doa mol nenjekjikjt, ekj weet nich, wan jie daut noch nich haben, dan, ekj jleew, daut Jebäd steit doa noch. Daut wia een gaunz eefachet Jebäd. Un kjeen Soundsystem, kjeen Instrument doaraun. Un kjeen soon Dinkj aus dit hia, Uaren jehakt. Un doa kunnen Lied jenuach räden, daut see daut aula hieeden von doa väaren, jo. Un dan wia daut een Zementtegeljebied, daut schauld fein, daut de Sound, dee jinkj gaunz bat hinjen, jo. Un daut Sinjen, daut wia wundavoll doa en daut Jebied. Daut denkj wie noch emma. Doa bruckten goode Amplifiers un Mics, om daut gooda Sound kjrieen. Daut haft mie eenjemol jefält, oba Instrumenten wieren doa kjeene. Derchwajch nich. Wan doa mol een Liera kjeem von sest wua, eene Lierasche, waut emma, waut doa kunn Piano, irjentwäa haud mol een oola Piano jedoneet, soo dee wia doa, dan hauden wie een bät Piano jespält un to eene Tiet wieren Jake un Lina Wall doa, dee kunnen bät Gitarr spälen un dan wia noch mol een bät Spell doabie. Jeweenlich aum Sindach zemorjes kjeen Instrument, wie sungen bloos ut onse Bieekja. Un meistens Huachdietsch, un waut spaunische Leeda doabie. Soo daut es et dan wia. Wie fungen onse Oabeit bloos jebädsvoll aun. Wie wisten nich, waut wie sullen doonen ooda woo daut must. Soo, wie fungen bloos aun, proowden ons mank de Menschen bekaunt to moaken. Een Vorteil, wudd ekj sajen, waut wie hauden, wie kunnen en eene Kolonie wonen. Oba dan hauden aul de Oabeida, Prädja, whatever, hia jewast wieren, dan haben wie aula bloos en de Staut jewont. Wie hauden daut Väarajcht, wie kunnen en Huachfeld, aulsoo opp 61, whatever dee daut nanen, doa wia, bie de Boys hauden doa dan eene Wonstäd. Bie de Boys, saj ekj rajcht, ekj jleew daut wia bie de Boys. Wie kjanen dee Lied selfst nich, oba dee wieren no Kanada jetrocken un dee leeten daut Jebied doa tobruck. Soo, doa trocken wie han, doa wonden wie. Un proowden ons bekaunt to moaken mank de Menschen, mank de Nobasch un whoever de Jeläajenheit wia. Von daut ieeschte waut wie han, I mean, dit wia ons, woo maun eejentlich sajen, Outreach, nich soo, wua wie ruträakjten mank Menschen en de Kolonie, wiels daut wia daut Ziel, nich soo? Jo, doa wieren some Menschen en de Kjoakj, oba wie wullen daut Evangelium sull wieda gonen en de Kolonie nenn. Betty, miene Fru, see es een sea gooda Kjinjafrint. Kaun aul boolt met Kjinja waut to doonen han. Un daut dieed uk nich lang, daut see doa met de Nobaschkjinja opp eemol, jo, bekaunt wort un fruach veleicht, aus see wudden veleicht noch mol bät Leeda lieren un, ooda biblische Jeschichten, un see worden interessieet. Ooda een bät läsen lieren, daut wia väl soo, some, dee kjeemen ut de School, oba kunnen nich läsen, hauden daut, wieren veleicht nich metjekomen un waut emma. Soo, daut wia daut ieeschte, daut dan wia see jlikj eemol de Wäakj, daut doa soone Nobaschkjinja han kjeemen. Oba anyway, daut wia daut ieeschte. Un dan, jo, de Sindach kjeem maun enne Kjoakj un seenen doa de Bootschoft han un enne Wäakj dan seenen wie met Menschen bekaunt to woaren. De näakjste, waut wie fungen, daut wia Jugend. Wie wudden dan bät Spaunisch lieren un räakjnen lieren. Un dan dieed daut uk nich lang, dan wia daut, funk daut aun. Haud wie eene Grupp Jugend, waut doa, waut vondoag daut jewast es, wua wie eenen Owent enne Wäakj toop kjeemen un wieren soo väl, daut wie een Desch rutdroagen, daut wie een bät mea hauden enne Ätstow un dan sauten wie doa voll Steela un Benkjen un hauden doa eene goode Tiet met, un doa waut lieren, jo, soo. Ekj hieed een poa Joa trigj een Zeichnis, daut es online von Peter Thiessen. Daut wia dän Dokta Peter Thiessen, jo, na, daut mott wia dän Dokta, ekj saj, oba dee es een. Soo, dee wia uk jewast. Wada jinkj uk doa nopp, wua Betty met Frues wort bekaunt, met soone Frues, un een Dinkj leid to daut aundre, un dan opp eemol dan haud see uk aul Klaussen met Frues. Un ekj weet nich, see noch mea waut von daut vetalen, see woat hia uk boolt noch komen waut sajen, wan onse Tiet es uk boolt om, nich? Soo, daut wia de Aunfank. Oba ekj wull weeten, woo lang dit woat hoolen. Daut wia emma soo, okay, daut de Ooltkolonia hauden noch de strenje Kontroll, nich soo? Un dee daut opp eemol aunworden, waut hia väajinkj un soo wieda, un de Elren en Trubbel kjeemen, na, dan wudd daut uk derch sennen. Oba noch een Dinkj, waut dan wada jeschauft, ekj haud uk soone Mana kjanen jelieet un räd mol sometimes met an doavon. Un eena funk uk Mana, waut doa werkjlich besorcht wieren äwa daut Verhältnis hia enne Kolonie, daut Läwen, daut Diestanis, un dee wudden hia waut aundret. Un soo funk ekj hia un doa some. Oba foaken hia, ekj von an, wan ekj een Motor bruck, dan wudd ekj nich mol wieda wajch moaken. Veleicht kjrie ekj mol waut aundret aunfangen. Na, woo saul ekj daut doonen? Ekj doo auleen un wudd je fuaz en Trubbel sennen un soo wieda. Na jo, daut wudd je soo sennen. Oba dan jeef Gott mie jlikj uk mank daut opp eemol eene Idee, hey, daut dise Menschen mol toopkjnakjten. Un daut waut ekj dan deed, un dan opp eemol, dan funk ekj aun, wan ekj met een räd, un dee doavon räden deed. Jo, un von dise Sach, un wist, woo hee jesonnen wia, un oba hee wia auleen doa, un dan opp eemol kunn ekj sajen, hey, weetst waut? Ekj spazieed latst met dän un dän, dee denkjt krakjt soo aus du. Wuarom wurscht du nich mol die met dän toop dolsaten un du, dee beid mol toop doavon räden? Un dän aundren soo, uk soo. Un amazingly, daut dieed nich sea lang, dan wia doa eene Grupp toop. Un wie booden dan aun, wie kunnen doa eene Bibelstund han met an, Sinjstund. Un wia daut, wiels daut dee eemol dreid, daut dieed nich lang, dan haud wie doa en Huachfeld uk eenen Owent de Wäakj, dän Hoff voll Boggies doa en dän Tun de Lenj aunjebungen. Un wia daut, Desch druagen wie rut un sauten soo väl sättich opp un Menschen kjeemen to Bibelstund. Na, daut wist ekj dan fuaz, daut wudd nich lang väahoolen. Soo aus et enne Kolonie dreid. De Ordnunk wia. Oba wie deeden waut wie kunnen doonen. Un daut dieed uk nich sea lang, daut sent, jleew ekj, weet nich, een Moonat, een haulf ooda waut emma, waut wie doa han soo toop jekomen. Oba nu woat Betty ieescht mol enteschen waut metdeelen. Na, waut jleew jie, nu es et ieescht mol Tiet, om een bät spossje Jeschichten tweschen to horchen, nich? Ekj weet nich, woo june Wäaj enne Kolonie vondoag dän Dach hia sent krakjt, oba aus wie doa en Huachfelt wonden, dan wull wie eemol no Cuauhtémoc, no Nuevo Ideal, no Patos foaren. Un dan wieren de Wäaj nich emma sea goot. Eenjemol wieren doa väl Blottlacha un Wotalacha. Un wie fuaren auf. Un doa wieren enjawies Wajch, wia bloos soo, daut daut bloos eene Lien to foaren jinkj. Soo, wie fuaren doa, wua et dan noch daut baste wia. Un von väaren kjeem oba uk een Foatich. Un John Bartel un dee wull nuscht to Sied foaren. Soo fa am, fa John bleef nu nuscht aundret äwrich aus doa em Blottloch nenn foaren. Un doa bleew hee dan uk. Un jan Mensch fua mootich auf un hilt nich stell toom ons halpen. Soo John wist nich bäta aus dan mott ekj nu em Blott nenn un schuwen. Un soo hee jinkj un ekj jinkj nom Stia un proowd soo staut noch een bät met to halpen. Un jo, wie kjeemen doa rut un ekj jinkj wada no miene Sied un hee kjeem sikj wada aum Stia dol saten. Un dan, hee fua oba noch nich fuaz. Dan fruach ekj am: "Na, wuasoo foascht nich? Waut fält?" Dan säd hee: "Na, mie fälen Jan Lopes siene Uaren hia." Ieeschtens mol toom dän een bät opp Ludes waut erkjläaren un tweedens toom dän een bät Plaut lajen. Yes, daut wia jun Prädja, waut sent säd. Oba jo, hallo, Läwenskjoakj. I love the name Läwenskjoakj. Daut hieet sikj soo froo, oppjebrocht, munta, lostich. Un dan denkj ekj aun dän eenen Varsch, waut wie en Johanes 10, Varsch 10 finjen. Un ekj jleew, junt blift sikj daut hia krakjt jlikj opp, woone Sproak jie de Bibel läsen, nich? Mennoniten en Mexiko, dee kjennen Plautdietsch, Huachdietsch, Enjlisch, Spaunisch, daut moakt junt kjeen Unjascheet. But anyways, yes, dis Varsch, dee fangt soo aun. De Deef, dee kjemt toom stälen, ombrinjen un venichten. Na, daut hieet sikj nich sea no eene läwendje Kjoakj, wua sent es daut tus es, nich? Wua de Däa es oppjeloten worden, toom daut de Fient sikj kaun nenschlikjen met daut Goode wajchstälen un vedoawen. Un daut hieet sikj nich no eene läwendje Kjoakj. Oba dan läs wie dän Varsch doa wieda, un doa sajcht Jesus selfst: "Oba ekj sie jekomen, toom junt Läwen jäwen, un toom junt daut voll oppjäwen." Soo, wan jie Läwenskjoakj heeten, daut hieet sikj mie scheen. Daut Läwen kjemt von Jesus. Un daut es, woo wie kjennen läwen un wiedajäwen, waut Jesus ons fa Läwen jeft. Ekj horch noch eenjemol no Läwenskjoakj äare Bootschoften. Dee sent emma sea kloa, sea praktisch, sea leicht auntowanden en daut Auldachsläwen. Un dee sent emma toom Säajen. Un nu well ekj junt eene Froag stalen. Wäms Oppgow es daut, eene läwendje Kjoakj to moaken un eene läwendje Kjoakj to hoolen? Na, dän Pastor siene, nich? Dän hab wie ons aunjenomen. Ooda veleicht daut Worship Team, dee leiden ons mootich aun met Jesank. Ooda de Sindachschoolliera, ooda de Komiteemenschen. Na, ekj jleew, wie weeten aula, daut es een Teamwork. Wie motten aula toop schaufen, nich? Du un ekj, waut hia jieda Sindach no de Kjoakj komen un opp Benkjen sitten un horchen, ons es eene vollstendje Oppgow mettoschaufen, de Kjoakj läwendich un mootich to hoolen. Un foaken denkj wie veleicht, na, ekj sie nich no de Bibelschool jegonen, ekj vesto daut nich, ekj weet nich, woo daut mott, woo ekj kaun aundre Menschen toom Säajen sennen. Un oba Gott, de Heilja Jeist, brukt eenjemol gaunz eefache, aul jieda Dach je Dinja toom ons reed moaken. Eenjemol sach ekj de 11 Joa, waut wie hia han en Durango jeschauft, haft ons sea, sea scheen jegonen, sea toom Säajen jewast. Un ekj saj eenjemol, mie doatoo reed jemoakt, daut haft Gott en miene Elren äa Koostaul. To dee Tiet wia daut soo, jieda Famielje haud je waut Malkj. Un miene Elren hauden jeweenlich 20, soo bie 20 Malkj. Soo daut meent, zemorjes uk zeowes een Schoof Tiet brucken em Koostaul. Un dan, aus ekj doa dan saut un molkj emma, dan docht ekj mie daut soo äwa. Oh, woo ekj wudd Kjinjastunden han, woo ekj dee wudd biblische Jeschichten vetalen, Leeda lieren, bäden lieren un sinjen lieren un soone Sachen. Daut hab ekj mie doa foaken bie Malkjen äwajedocht. Un ekj haud noch kjeene Idee, daut ekj noch mol wudd no Durango komen, ooda ekj haud noch nich mol eene Idee, met wäm ekj mie befrieen wudd. Oba daut dreid emma soo derch miene Jedanken. Un uk met Jugend, ekj hab foaken en miene Jedanken met Jugend jeschauft, Jugendstunden aufjehoolen, dee von de Bibel jelieet un Leeda jelieet un Dinja met dee toop jedonen. Un uk Fruesklaussen hab ekj uk foaken en miene Jedanken soo äwajedocht, woo ekj daut wudd doonen un waut ekj wudd sajen un woo daut wudd kjennen wieda gonen. Un soo dan weet jie, woo ekj wia reed jemoakt om hia schaufen. Na, aus John aul säd, wie jinjen uk noch een Joa no de Bibelschool un daut haft ons secha uk sea väl jeholpen, om hia schaufen. Oba ons haft daut sea scheen jegonen, hia de 11 Joa wonen. Un dankscheen fa june Jeduld met ons. Wie han met junt toop jelieet un daut es een sea groota Säajen jewast. Un Gott, dee brukt foaken sea auldäachelje Dinja toom ons wausen un toom ons reed moaken. Un ekj wudd junt uk bloos wellen Moot moaken, daut Läwen, waut Jesus en jun Hoat nenjeft, daut Läwen, waut von am kjemt, de fruits of the Spirit, Fräd, Freid, Leew, Jeduld, Hopninj, un aul dee, waut daut Läwen aunjenäm moaken, dee komen von Jesus, nich soo? Daut Läwen kjrie wie en ons nenn von Jesus. Wie selfst kjennen daut nich. Oba wie kjennen aula waut doonen, om daut Läwen wiedajäwen. Daut Jesus säd doa en dän Varsch: "Ekj sie jekomen, om junt Läwen jäwen un om junt daut voll oppjäwen, daut daut uk noch kaun rutschälen no aundre Menschen." Un wan wie ons daut bloos lieren en tune sennen met dän Heiljen Jeist, met Gott en Jemeenschoft sennen, jieda Dach, un hee kaun ons leiden no ons Läwen wiedajäwen no aundre. Un ekj well junt een poa korte Jeschichtjes vetalen, wua eene waut, wua ekj sie Jesus, dän Heiljen Jeist jehuarsom jewast, un eene, wua ekj nich sie. Bloos een bät een Biespel, woo Gott ons brukt. Un woona well jie daut ieeschte? Jeweenlich, wan mie woat jefroacht, waut wia daut ieeschte, bad news or good news? Ekj well aum ieeschten bad news, toom daut ekj kaun met good news opphieren. Un daut wia disen Somma, em Juni, dan fua ekj een Trip met John met opp een groota Truck. Un wie kjeemen bot enne Staut un bot aum roodet Licht. Un dan, aus wie doa nom jreenen Licht luaden, kjikjt ekj soo to Sied. Un ekj sach, bie Sied ons hilt een Pickup Truck stell. Un dee luad uk no daut jreene Licht. Un daut wia eene Fru Driver. Un see haud doa hinjen opp dän Truck soone Dinja oppjelot, toom biem Highway hansaten, wan doa construction aun wia, toom Menschen woarnen, daut doa construction ahead wia. Un see haud äare Rut op. Un de Heilje Jeist jeef mie aun, ekj sull uk miene Rut opmoaken un dan sajen to äa: "Thank you for all your hard work and always remember Jesus loves you." Un dan docht ekj soo, na, oba ekj kjan je dee Fru nich un wist nich mol, aus dee aun Gott jleewd, ooda aus dee mie wudd utlachen, ooda waut dee doamet wudd doonen. Un ekj street mie doa met dän Heiljen Jeist, ekj wull daut nich doonen. Un dan wort daut Licht jreen, un see fua auf, un wie fuaren uk, un ekj haud daut nich jesajcht. Un lota boddad mie daut, daut ekj daut nich haud jedonen, soo ekj deed Buße. Un een aundret Mol fuaren John un ekj no Ontario. Un dan opp dän Wajch trigj kjeemen wie bie Tim Hortons. Jie weeten aula, waut Tim Hortons es, nich? Doa mott nich verbie foaren, nich? Doa mott aunjehoolen. Un daut es veleicht een bät aus june Oxos hia sent, Koffe vekjeepen un Donuts un noch waut aundret Jebacknet. Oba anyways, wie hilden doa aun. Un wie jinjen no de washroom un dan jinkj John en line stonen, om sikj een Koffe kjeepen. Un ekj jinkj doa dan aul een bät wieda soo bie de Däa stonen, reed om wieda foaren. Un dan kjikjt ekj mie doa een bät rom un doa aun, nich wiet auf von mie, aun een Desch, doa saut een junga Maun. Un dän Maun leet bloos sea mootloos, bloos sea diesta un vezoacht leet et am. Un de Heilje Jeist jeef mie aun, ekj sull to am sajen: "Don't give up, Jesus loves you." Na, docht ekj wada soo, na, waut wudd ekj daut hia nu mol out of the blue bloos mol waut to dän framden Maun sajen? Un oba John kjeem äwa däm un ekj kjikjt am aun un ekj säd: "Don't give up, Jesus loves you." Un hee kjikjt opp no mie un funk aun to smilen. Un wie wenschten am een gooden Dach un fuaren wieda. Soo, maunchmol dan brukt Gott kjliene Dinja, toom, daut wie kjennen zeijen to aundre Menschen, aundre Menschen Moot un Läwen jäwen. Un ekj wudd junt uk bloos aula Moot toospräakjen, daut jun Nomen Läwenskjoakj, droacht daut wieda. Goot, ekj well bloos gaunz kort noch toopfoten, wua ekj ieescht opphilt, wua daut dan soo väl, waut wie bat dan jedonen hauden, waut doa wia rutjekomen, daut jinkj gaunz ut de Henj. Un na jo, wie wullen daut uk nich en onse Henj hoolen, daut sull en Gott siene Henj gonen. Un wie hauden doa aul aunjefongen to buen. Dit Launt haud wie dan Jeläajenheit to kjeepen un daut woa ekj dan noch nich vetalen, woo daut aula jinkj, wäajen Tiet haulwen, oba wie hauden aul daut Hus, Wonhus jebut, waut doa, daut buden wie daut ieeschte. Un wiels dit dan aula, daut wia een Dach schauften ekj un Eb Jinta doa, wia noch waut aun to doonen. Un dan wieren dee aula toop nich gaunz daut moodichste met aulem, oba et wia nich daut ekj bloos dan dän Jedanken haud, oba ekj haud daut aul ea en mien Mind jeseenen un jehaut. Dan fruach ekj Eb doa bloos mol, Ekj jleew, wie fuaren noch waut. Entwäda wie wieren dise Wajch jedreit, doa es daut Hus, dit wia dan noch aula bloos Nudelgras ooda waut emma daut dan wia. Un dan säd ekj to am bloos mol: "Kaust du nich aul de Kjoakj seenen?" Doa opp daut. Hee kjikjt mie soo. Hee säd daut nich, oba ekj kunn am aunseenen, hee jlikj docht aul: "Waut hast du jeschmäakjt, ooda waut? Daut du kaust nich Kjoakj seenen." Okay. Well, ekj deed daut kaun. Daut woat nich soo bliewen aus et nu es. Daut es een Deel soo jestreit. Un wie erläwden daut aul nich, oba vondoag ha jie hia waut. Hia weet jie mea von, woo dit wieda entwekjelt es, daut es aul aula no ons. Oba de Kjoakjebied, daut es doa un de werkjliche Kjoakj, dee sett hia bennen, jo. Un daut wensch wie, wudd jie biehoolen un met Läwen wieda gonen. Daut latste Termin, waut wie hia dan wieren, de latste 3 Joa, dan ha wie nich mea, daut wia dan aul no dit, waut ekj nu vetalt ha, un dan daut jie bloos dolla aun daut denkjen, waut de Tookunft. Wie perseenlich, wan ekj saj, ekj un Betty, wie han dan nich mea soo väl, daut wie rutrieekjen deeden, ooda doa wia je hia un doa, doa wieren Dinja aunklaussen. Oba dan docht wie, daut es wichtich, daut wie Menschen reed moaken, dee waut wie han. Wie hauden mea Jugend, waut to läwen hauden, un ekj hia dan, un daut wie Mood toom Somma no Kanada foaren un schaufen, Dollasch vedeenen, un de Winta wieren dee hia, un doa sull noch, doa wia noch mea toom läwen aus daut. Doa wia noch mea to doonen. Soo, oba woo woaren see, wan dee nich Jeläajenheit jeboden woat? Dan schauft wie met Jeläajenheit, daut wie kunnen no Bibelschool gonen. Un ekj jleew, hia woaren noch soone sennen, waut wie dan daut ieeschte Joa mol en de Suburban voll Jugend no Steinreich Bibelschool fieeden. Un lota wia wie dan noch een Joa selfst uk. Un dee han daut Oabeit wieda äwajenomen un eene goode Oabeit jedonen. Un praise God fa waut hia vondoag es. Schluten woa ekj hia met een Varsch ut 1. Korinta 15. Un daut sajcht dit: "Darum, meine lieben Brüder, seid fest." Un daut well ekj junt vondoag betoonen. Blieft faust, unerschütterlich und nehmt immer zu in dem Werk des Herrn, weil ihr wisst, dass eure Arbeit nicht vergeblich ist in dem Herrn. Soo, wan wie räden von fa dän Herrn läwen, es mie daut emma wichtja jeworden, daut meent uk fa dän Herrn schaufen. Waut emma wie doonen. Kolossa 17, Varsch 3, daut es leicht, sajcht daut, daut waut emma wie doonen, sell wie aule em Nomen Jesus doonen. Met Wieed ooda met Woakjen. Un wan wie sajen, wie wellen fa dän Herrn läwen, dan doo wie onse Oabeit, waut emma wie doonen, uk fa dän Herrn. Ekj jleew nich, daut wie daut trannen kjennen. Aus et dan nu es Hamburgers moaken, ooda Zement aunrieren, ooda Kjees moaken, un akren, un Jeschaft driewen, un wua emma wie sent, de Oabeit, well wie emma fa dän Herrn doonen. Un wan wie fa dän Herrn läwen, dan woa wie uk. Wie kjennen daut nich uteneen trannen. Wie kjennen nich bloos aun dän Sindach komen Christ sennen un dan aun de Wäakj, dan doo wie waut aundret. Wie sent de Sind aufjestorwen, sajcht Paulus. Wie sellen ons doafäa hoolen. Un daut Läwen, wua Betty aul von räd, daut oppnämen un daut utläwen. Ekj well junt froagen oppstonen, dan woa wie noch bäden toom Schluss, un dan kaun daut Worship Team komen, daut Schlussleet sinjen. Herr Jesus, Voda em Himmel, wie danken die vondoag. Jesus säd, wan wie en sienen Nomen wudden no die komen, un die wudden waut Dinja froagen, die wurscht du jäwen. Doawäajen sto wie vondoag ver die un wie froagen die em Nomen Jesus, daut du wurscht wieda leiden en dise Kjoakj hia, waut diene Kjoakj es, dise lokale Kjoakj. Un daut du wurscht met dienem Jeist wieda leiden, daut see kjennen wausen un daut Läwen, wua see sikj benanen, daut daut woat werkjlich daut werkjliche Läwen sennen un daut daut woat wiedaspräakjen. Un daut daut woat wiedaräakjen no Menschen, waut doa nich Läwen haben. Wie kjennen läsen, daut wäa aun die jleeft, Jesus, sajchst du, dee es vom Doot toom Läwen derchjedrungen. Un daut Läwen, daut well wie läwen, to diene Ea un Veharlichunk, daut dien Kjennichrikj kaun wieda wausen. Un daut en soone Jäajent aus dit noch väl Menschen kjennen toom Licht komen un ut de Finsternis rutkomen un daut eewje Läwen jeneeten. Mucht du jieda een säajnen dis Morjen, ea wie von aunandasch gonen, uk met een Säajen bejleiden, wan wie von hia gonen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode, läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons hia daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, opp dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.